ส
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Bitkub Exchange Partnership Announcement ค่ะและ MA Airdrops Session สุดพิเศษนะคะณสถานที่สุดพิเศษแห่งนี้ค่ะ BitkubMSocial ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะขอแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะพลอยพิรินทวีรัตน์ค่ะ Assistant Business Development Manager Bitkub Blockchain Technology รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะGood afternoon and welcome everyone to this special partnership announcement ceremony between Bitkub Exchange, Bitkub Academy and Circle.Here at BitkubMSocial venue, I'm Gidane Prapha, Academy Business Partnership. And myself, Ploy Pilin Thavirat, Assistant Business Development Manager. We will be your moderator today. นอกจากแขกผู้มีเกียรติภายในงานแล้วนะคะขอต้อนรับท่านผู้ชมค่ะที่ชมผ่านไลฟ์นะคะทางช่องทาง Facebook ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Bitkub Facebook Bitkub Academy YouTube Channel ของ Bitkub และ Bitkub Academy และ Facebook Fanpage ท็อปจิรายุทธค่ะโดยงาน MA Offline Session ครั้งนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการนะคะร่วมมือระหว่างทาง Bitkub Academy และ Circle ค่ะทีมผู้สร้างเหรียญ Stable Coin ระดับโลกอย่าง USDC ค่ะกาย Exactly. We will be broadcasting through many channels today, namely the Bitkub Official, Bitkub Academy, and Top Jirayut Facebook pages. Also, Bitkub Official and Bitkub Academy YouTube channel as well. This exclusive event is partnership announcement between Bitkub Exchange, Bitkub Academy, and Circle, founders and creators behind USDC.ถูกต้องเลยค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าการจับมือครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นระหว่างทาง Bitkub และ Circle นะคะซึ่งเราเนี่ยก็มีจุดประสงค์นะคะก็คือเพื่อส่งเสริมการใช้งานค่ะรวมถึงการต้องการที่จะผลักดันนะคะเหรียญ USDC ค่ะซึ่งเป็นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน Stable Coin นะคะระดับโลกให้แพร่หลายในไทยนั่นเองนะคะอีกทั้งนะคะเราต้องการที่จะสร้างความเข้าใจค่ะความสำคัญของ Stable Coin นะที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีความผันผวนต่ำและมีบทบาทการใช้งานรูปแบบต่างๆบนโลกคริปโตcurrency นั่นเองค่ะ This auspicious ceremony between Bitkub and Circle has taken place in a cooperation of a joint effort in driving the awareness and education of USDC, a globally recognized stablecoin known for its low volatility and many utilities in the crypto space among the Thai masses.ถูกต้องแล้วค่ะโดยวิสัยทัศน์นะคะของ Bitkub Exchange และ Bitkub Academy นะคะคือเราเนี่ยต้องการที่จะผลักดันมุมมองนะคะการทำงานให้มีความโปร่งใสและมีเสถียรภาพของสินทรัพย์ดิจิทัลนั่นเองนะคะดังนั้นค่ะพวกเราเนาะก็เลยจึงเดินหน้าค่ะร่วมมือกับทาง Circle นะคะหนึ่งในผู้นำด้าน Stable Coin ระดับโลกนะที่มีการผูกมูลค่าอย่างมั่นคงค่ะพร้อมมีการรับรองความน่าเชื่อถือโดยบริษัทชั้นนำทั่วโลกด้วยนะคะซึ่งทาง Bitkub Exchange นะคะและ Bitkub Academy ค่ะเราเดินหน้าเนาะผลักดันอยากให้เกิดความรู้และความเข้าใจในเหรียญ USDC ทั้งในไทยนะคะอีกทั้งเนาะยังอยากที่จะสร้างกลยุทธ์การตลาดนะคะที่ตอบแทนกลุ่มนักลงทุนค่ะไปพร้อมๆกับการเรียนรู้และความเข้าใจความคุ้มครองความเสี่ยงให้กับนักลงทุนด้วยค่ะ This event derived from the perspective of Bitkub Exchange and Bitkub Academy in driving the image of transparency and stability in digital assets.
We saw in the agreed partnership with Circle, a leading global figure in developing a stablecoin with stable value peg, along with certification and support from financial institutions worldwide. With this taken into account, Bitkub Exchange and Bitkub Academy have progressed forward with the goal of driving USDC's awareness in Thailand, as well as developing a marketing strategy to give back to loyal customers, also embracing the concept of investments on an educated basis and the risk involved. ถูกต้องแล้วค่ะแล้วเมื่อพูดถึงการขับเคลื่อนและผลักดันวงการคริปโตเคอเรนซีในไทยนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญผู้บริหารนะคะจากทั้งฝั่ง Bitkub และ Circle ค่ะมาร่วมแสดงวิสัยทัศน์ในการร่วมมือครั้งนี้นะคะโดยวาระโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณวิสิทธิ์ยินดีสิริวงศ์ Senior Director CEO Office บริษัท Bitkub Capital Group Holding จำกัดขึ้นมากล่าวเปิดงานและต้อนรับสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติบนเวทีค่ะ In this ceremonial occasions, please welcome คุณวิสิทธิ์ยินดีสิริวงศ์ Senior Director CEO Office of Bitkub Capital Group Holding to give an opening speech for the media please and our honored guests. Good afternoon, everyone. Ladies and gentlemen, welcome you everyone here for joining this session. And a lot of people here been travel for very long distance to be in Bangkok, Thailand. I would like to take this opportunity to sharing and giving everyone to know how important that the stablecoin USDC and Circle is important and how Bitkub and Circle can work together with a very positive to Thailand crypto and blockchain community. Let me tell you a little bit more. Something that very important these days, as you may know that today it is a bear market, but with a very special transparency and traceability, also with Circle USDC token, also can giving you a very good for investment as well as for a medium for exchange and token to be giving over to everyone to hold. So I would like to take this opportunity to let everyone know that with this opportunity to collaborate and giving a partnership together with Circle and Bitkub, this will be another new chapter for Thailand to be able to make a very good impact for the community to be understand the stable coin and how important that people can have ability to keep and enjoy how the token is not fluctuating in the market. Moreover, this opportunity will giving a lot of people to be able to know and know more about how important stablecoin will be able to give advantage and USDC from Circle will give advantage to everyone here. So please welcome and let everybody to be understand and know more about how this opportunity will advantage and make this overall community to be understand and take the advantage adoption for the next chapter. Thank you. โอเคครับต้องขอบพระคุณคุณวิสิทธิ์มากเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมนับว่าเป็นเกียรติของเราและการเรื่องความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่รับการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่จากคุณวิสิทธิ์เลยครับผมคุณวิสิทธิ์ได้กล่าวว่าในตลาดแบบนี้ stablecoin เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับใช่ค่ะและการร่วมมือในครั้งนี้น้องพลอยจะเป็นความร่วมมือที่จะนำพาทั้ง Circle และ Bitkub ไปสู่ next step chapter ต่อไปบทถัดไปนั่นเองรอคอยติดตามว่าเราจะมีอะไรกันมาให้รับชมเนาะถูกต้องแล้วค่ะ Thank you sincerely คุณวิสิทธิ์ This is indeed an auspicious occasion and thank you for initiating this event and partnership with such an inspiring speech และลำดับถัดไปนะครับผมขอเรียนเชิญอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะครับเพื่อมาพูดคุยในบทบาทมุมมองของทาง Bitkub Exchange ต่อความร่วมมือกับ Circle ครับผมในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณรวมพรศิระธนาพันธ์ผู้ดำรงตำแหน่งรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Bitkub Exchange จำกัดกล่าวขึ้นบนเวทีครับผม Swadika. Hi, good afternoon, Jeremy, the Circle team, the Bitkub team, and all of our distinguished guests here present with us today. It is definitely my honor to welcome you all here today. My name is Rompon Siratana Panta, currently Deputy CEO for the Bitkub Exchange. And again, it is our honor to have you here with us.
So all over the world, we are seeing more people in many different communities and countries getting into the crypto and blockchain ecosystems. And even with the current market conditions and sentiments, we at Bitkub, as the forefront blockchain and crypto community builder in Thailand, we still strongly believe that crypto is here to stay with us, with ever accelerating adoption and with many exciting innovations on the horizon. The special thing about the crypto market in the financial world is the ability for everyone to access a stable currency, also known as stable coins. If you think about it, not everyone right here, right now, can easily gain access to the US dollar, the most stable currency in the world. But this is definitely very different in the crypto market because you can quickly acquire stable coins. Stable coins are designed to be pegged to the fiat currency. For example, the USDC is pegged to the US dollar. We have seen many kinds of stable coins from algorithmic to currency or crypto backed with some being hybrids. Given the unique characteristics of the USDC, I personally believe in USDC being the go-to stable coins for the Thais. USDC is special because it provides a one-to-one pegging ratio, and this is done by ensuring that the dollar of USDC is 100% backed by cash and other financial instruments. Not all stable coins are built the same. And not only is the USDC fully backed, as earlier mentioned, but since they are also go through annual audits, it is fully transparent and open. A recent article by Consensus also shows that there is a practical usage of the USDC by the US government to distribute the stable coin to healthcare workers in Venezuela. Given the potential of USDC and other stable coins from Circle, such as the EuroC and the other future ones, as well as with Circle's noble ambitions, Bitkub is very honored to be signing a partnership agreement with Circle today. Our missions are very aligned in terms of disrupting the status quo to better lives and democratizing opportunities through innovations. We believe that this will be a very fruitful and momentous partnership, not just for our companies, but especially for our Thai users and even for the APAC region as a whole. Thank you very much. ค่ะขอขอบพระคุณคุณรวมพรมากๆเลยนะคะก็อย่างที่ทางคุณรวมพรแจ้งพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะว่า USDC ค่ะเป็นการผูกมูลค่านะคะ1:1กับเงินดอลลาร์กันเลยทีเดียวนะคะก็เรียกได้ว่าการที่เราแบบมาผูกเนี่ยก็คือแบบเป็นแบบนี่ก็คือข้อดีนะคะของ USDC เพราะว่า USDC เนี่ยเขาเป็น stable coin นะคะก็จะถูกเก็บรักษาและบริหารนะคะโดยสถาบันการเงินขนาดใหญ่นะคะอย่างพวกแบบว่า BlackRock อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะครับโดยที่สำคัญคุณรวมพรได้บอกเพิ่มเติมด้วยว่าภารกิจของ Bitkub กับ Circle นั้นมีความเหมือนกันคือเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อชีวิตที่ดีของทุกคนบนโลกนะครับผมใช่ค่ะทั้งนี้นะคะทาง Bitkub เราเนี่ยก็เล็งเห็นความสำคัญนะคะของ USDC และ stable coin เนาะจึงได้จัดงานวันนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะก็นับว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะเห็นถึงความสำคัญเนาะอย่างที่เราสองคนพูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะในลำดับถัดไปนะขอเรียนเชิญค่ะอีกหนึ่งบุคคลสำคัญค่ะที่เป็นผู้ผลักดันค่ะการร่วมมือครั้งนี้นะคะเพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจในด้านสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะในโอกาสนี้นะขอเรียนเชิญคุณสุกิจพุทธวิริยะผู้ดำรงตำแหน่ง CEO ของ Bitkub Academy ขึ้นกล่าวบนเวที Please welcome Mr. Sukit Putthaviriya, CEO of Bitkub Academy, onto the stage for an opening speech and inspiring insight toward the Bitkub and Circle partnership. Hi everyone, it's an honor to be here and welcome the Circle team and also everyone in the audience here. I think we have another live session in another room and it's a pleasure to join here in person and tell you the story about Bitkub Academy. So let me tell you a story about Bitkub Academy. So we started around 3 years ago. It was not a company that everyone yearned for. Before that, we want to do like a blockchain course only to educate people to learn more about the cryptocurrency world and how to trade as a basic. Before that, cryptocurrency was not in a boom market. It was in like a bear market before, but we see a potential that doing educational courses is as essential part for the Thais to learn more about cryptocurrency. And before that, in Bitkub Academy, we only had like 2 employees only. It was only me doing the educational part. We did that in our old company in a room that can contain 30 people. And we
did that every 2 hours, like having courses every 2 hours for people to join us at the office and then learn for free. We didn't cost anybody about this. So in the future, we know that education is going to be free about all of this. We started only as a blockchain course before that. But right now, Bitkub Academy is growing towards another way that we want people to learn more about new technologies. That is not only blockchain. Blockchain is a part that is going to change the world, but it's not all the parts. We have other technologies such as AI, Internet of Things that will change the world forever. And right now, before that, we know about the metaverse, right? And this thing, we want to change our content that we will update it always to follow the market and then also let people learn about new things that are going to come through. And this partnership with the USDC team is an important one. We know that the USDC is one of the most, we know that there are so many stable coins in the market, but USDC is one of the most transparent. And it's also for me, I collect my cryptocurrency as USDC, not any other stable coins, right? And this one, I think, going forward with USDC, there will be also many learn to earn that Bitkub Academy will make it, and then for people to benefit from it as well. It's not just only by learning that is so boring, right? But learning for fun as well. And people would like to learn for things that will benefit them in the future. So this partnership is really an honor for me to be here and do a partnership with the Circle team. Thank you. ต้องขอบพระคุณคุณสุกิจด้วยนะครับผมเพราะว่าการศึกษาและการค้นคว้านั้นเป็นหนึ่งในใจความสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับผมถูกต้องแล้วค่ะได้กล่าวว่าตอนแรกภารกิจของ Bitkub Academy นั้นยังเป็นแค่การสอนคอร์สเกี่ยวกับคริปโตเล็กๆใช่ไหมครับ blockchain อันเล็กๆนะคะแบบว่าแบบช่วงแรกเนี่ยก็มีแบบ participant แบบไม่เยอะมากอะไรเงี้ยเนาะใช่ค่ะแต่ตอนนี้ภารกิจได้ใหญ่กว่านั้นนะครับ Bitkub Academy เราเล็งที่จะสอนทุกคน educate ทุกคนเกี่ยวกับเทคโนโลยีและความเป็นไปในโลกอนาคตเพื่อให้ทุกคนนั้นสามารถก้าวทันโลกเนาะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกใบใหม่นี้ได้อย่างรอบรู้นะครับผมถูกต้องแล้วค่ะก็อย่างที่ทางคุณสุกิจแจ้งไปเนาะการศึกษาค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญเลยเนาะการที่เราจะลงทุนเนี่ยการศึกษาก็แบบว่ามันต้องมาควบคู่ด้วยกันนะคะกายที่สำคัญนะครับ Bitkub Academy เราจะผลักดันแคมเปญ Learn and Earn นะครับสำหรับทุกท่านแล้วไม่ใช่แค่การเรียนเฉยๆเรียนแล้วได้เอิร์นด้วยได้รางวัลด้วยรอติดตามนะครับกับ USDC เราจะสร้างสรรค์แคมเปญอีกหลายแคมเปญออกมาด้วยกันนะครับผมใช่ค่ะโดยที่แบบ Bitkub Academy เราแบบอยากจะเป็นสะพานเชื่อมอยู่แล้วเนาะเพื่อเชื่อมต่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงในโลกของคริปโตเคอเรนซีกันอย่างง่ายดายกันเลยนะคะโอเคนะครับแล้วก็มาถึงท่านสุดท้ายนะครับผู้สร้างและพัฒนาเซเบิลคอยชื่อดังระดับโลกนะครับผมที่จะมาแสดงวิสัยทัศน์ต่อความร่วมมือในครั้งนี้นะครับผมขอยินดีต้อนรับมิสเตอร์เจอร์มี่แอลแลนนะครับ CEO และผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Circle ครับผม Now part that everyone waiting for we would like to warmly welcome Mr. Jeremy Eller, CEO of Circle, a leading figure behind one of the biggest and most reliable stablecoins in the world, to deliver an opening speech onto this partnership. Thank you so much. It is really an honor to be here with the Bitkub team here in Bangkok. This is my first time to Bangkok, so it's been wonderful. We as a company. We were founded over 9 years ago. And the idea behind Circle was that eventually there could be a kind of open network for money on the internet. And we wanted to create a way for what we think of as traditional currency, like dollars or euros, to have those work as a pure kind of digital currency that could then be exchanged and transferred with the same ease that we can transfer information and data and communications on the internet. And we believe that blockchain technology would make that possible, and that eventually everyone everywhere could exchange value with each other with no friction and with no cost, and that would help to raise the economic prosperity of the world. So we have been working on that for a long time. And as a company,
some of the most important things for us was to establish trust and to operate what we do by holding ourselves to the highest standards. And so for that, we were the first company to receive licenses from the regulators in the United States to do the crypto payment activity. We invested a lot in building a strong reputation with the banking partners, with government regulators, and with others, so that we could make dollars available on a blockchain. And so USDC, which we'll talk more about today, has become one of the fastest growing digital currencies in the world. Just 2 years ago, there was only around 1 billion USDC in circulation. Today, there are around 55 billion USDC in circulation. And very soon, it will be the third largest cryptocurrency in the world. So as we think about this, we want USDC to be a digital currency that is used and is trusted and held by individuals all around the world. And so we have been looking for really strong partners who have strong reputations, partners that have tried to do things the right way, and partners that work with users in local communities around the world. And I had an opportunity to meet with Bitkub's founder and CEO, Top, who unfortunately I know can't be here today. And we saw that there was a very shared vision about the future that becomes possible with crypto and blockchain. And we're very excited about finding a way to build a partnership, not only to promote USDC here in Thailand, which we're very excited to pursue, but I know there's so much more that we can do together as partners. We're trying to build a new kind of financial system, a new financial system that's more open, more inclusive, more accessible, more efficient, more fair, and more global. And I see Thailand is such a dynamic market, is very advanced in its adoption of crypto in many ways. And so for us to be able to partner with the leading company in Thailand in this industry is a huge honor for us as well. So we're very grateful and very thankful to be forming this partnership today with the Bitkub team. So thank you. Thank you so much. Thank you, Mr. Jimmy, for your visionary insight. เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็เรียกว่าเราก็ได้ฟังวิสัยทัศน์ของทั้ง3ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ค่ะเราก็พร้อมนะคะเข้าสู่พิธีค่ะลงนามข้อตกลงความร่วมมือระหว่าง Bitkub Exchange Bitkub Academy และ Circle แล้วนะคะ Thank you for the revolutionary insight from our executive management team and CEO of Circle. In the next section, we would like to move forward to the marketing partnership signing session between Bitkub Exchange, Bitkub Academy, and Circle. โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงนะคะเข้าสู่การเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงค่ะขอทีมช่างภาพของทาง Bitkub น่าจะพร้อมแล้วนะคะก็อยากจะให้ทางช่างภาพเนาะแบบร่วมบันทึกภาพค่ะเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกนะคะสำหรับความร่วมมืออันสำคัญครั้งนี้นะคะนะครับผมในวโอกาสอันดีงามนี้นะครับเป็นหนึ่งในความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับระหว่าง Bitkub และ Circle โดยจะเน้นการผลักดันทางด้าน awareness และความรู้เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับผมนั้นทำให้ความร่วมมือในครั้งนี้นั้นสำคัญและยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับตามที่คุณเจเรมี่ได้กล่าวไว้ถูกต้องแล้วค่ะซึ่งความสำคัญของ USDC คิดว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะทราบกันดีเนาะว่าโอเค USDC เนี่ยเป็น stable coin นะคะซึ่งก็ผูกเงินกับดอลลาร์เลยนะคะก็มีการตรวจสอบนะมีการรายงานการถือครองซึ่งเรียกได้ว่าแบบว่าค่อนแบบเป็นเหรียญที่ค่อนข้างดีมากเลยนะคะกายใช่ครับตามที่คุณเจเรมี่ได้กล่าวไปเนาะอีกไม่นาน USDC จะกลายเป็นstable coin อันดับ1ของโลกนะครับผมแล้วโดยที่วิชั่นที่คล้ายกันระหว่าง Bitkub และ USDC นั้นใช่ค่ะจะสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่ร่วมกันได้อย่างแน่นอนครับผมถูกต้องค่ะแล้วก็สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะเรียกว่าเราแบบแบบเตรียมจัดหนักจัดเต็มให้กับทุกท่านนะคะหรือผู้ชมที่ชมพวกเราผ่านไลฟ์อยู่นะคะเรียกว่าตอนนี้เนาะการลงนามนะคะก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะอย่างไรก็ตามนะคะขอบพระคุณค่ะผู้บริหารทั้ง3ท่านอย่างยิ่งเลยนะคะโดยการเซ็นสัญญาครั้งนี้เนาะทาง Bitkub เองค่ะก็เชื่อว่าจะเป็นก้าวสำคัญนะคะที่นำไปสู่แบบความยิ่งใหญ่ในอนาคตนะคะแล้วก็เราเนี่ยต้องการที่จะตอบแทนนะคะมอบความรู้แก่
ลูกค้า Bitkub และกลุ่มนักลงทุนชาวไทยทุกท่านเลยค่ะ Exactly, just as Ploy said, we truly believe that this is an important step towards developing a partnership aimed towards giving back and educating the Thai community and Bitkub users. โอเคนะครับค่ะก็เมื่อกี้เนาะก็แบบมีการเซ็นสัญญาก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงก็ขอเชิญทางผู้บริหารทั้ง3ท่านนะคะลงไปพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะคะ Please take a rest. Thank you. Thank you so much. ค่ะก็สำหรับการร่วมมือครั้งนี้นะคะก็เรียกได้ว่าแบบว่าเป็นไงคะกายเมื่อสักครู่นี้ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นมากๆครับเป็นความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับ USDC กับ Bitkub นะครับผมถูกต้องเลยค่ะก็คือเราเนี่ยมีวัตถุประสงค์นะคะที่จะนำความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเนาะเกี่ยวกับการลงทุนนะคะสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะเทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะตลอดจนความรู้ในเรื่องของ stable coin และ USDC นะคะมามอบให้กับนักลงทุนชาวไทยนั่นเองค่ะเพื่อเป็นการต่อยอดเนาะในการลงทุนที่ยั่งยืนและก็ปลอดภัยนั่นเองนะคะกายใช่แล้วครับพลอยซึ่งเหรียญ USDC นั้นเป็น stable coin นะครับที่โดดเด่นในด้านความโปร่งใสเนาะเพราะเราได้ร่วมมือกับสถาบันทาง USDC นั้นได้ร่วมมือกับสถาบันทางการเงินระดับโลกมากมายเนาะที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกลุ่ม Bitkub ทั้งคุณสุกิจก็พูดคุณเจอร์มี่ก็พูดได้บอกว่าทั้งคู่นั้นต้องการเป็นสะพานเชื่อมไปสู่โลกดิจิตอลสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนสามารถก้าวเข้าสู่โลกดิจิตอลได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยนั่นเองครับผมใช่ค่ะตอนนี้ค่ะเรียกได้ว่าช่วงพิธีลงนามค่ะก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ในระดับถัดไปค่ะจะเป็นช่วงเข้าสู่พูดคุยกับทางผู้บริหารนะคะ Thank you everyone for joining this important session. The partnership signing ceremony between Bitkub Exchange, Bitkub Academy, and Circle has officially come to an end and will now progress into the panelist discussion. ค่ะก็สำหรับเซสชันนี้นะคะเราจะมีการพูดคุยนะคะเป็นภาษาอังกฤษค่ะโดยที่เราจะมีการแปลนะคะให้ทุกท่านค่ะได้รับฟังกันนะคะในเซสชันถัดไปค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเนื้อหาในวันนี้นะคะเราจะครอบคลุมไปในหลายประเด็นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Circle คืออะไรนะคะมีบทบาทสำคัญยังไงนะคะต่อโลกคริปโตเคอเรนซีค่ะ USDC คืออะไรนะมีความสำคัญอย่างไรค่ะพร้อมอีกทางนะอันนี้บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์นะคะเพราะว่าเรามีช่วงตอบคำถามนะสำหรับแขกทุกท่านค่ะแล้วก็มีการแจกรางวัลนะสุดพิเศษเลยค่ะอย่างเหรียญ USDC นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะณ BitkubMSocial แห่งนี้นะคะตั้งใจฟังค่ะตั้งใจชมเพื่อรอเล่นและรับของรางวัลนะคะในช่วงท้ายรายการได้เลยนะคะใช่แล้วครับในอีเวนต์นี้นะครับคุณลูกค้าที่ BitkubMSocial ทุกท่านนะครับผมที่อยู่ด้วยกันในที่นี้นะครับจะได้ร่วมเล่นกันในกิจกรรมสุดพิเศษท้ายรายการนะครับผมจะเป็นการตอบคำถามทั้งหมด15ข้อเนาะพร้อมกับแจกของรางวัลทั้งหมดถึง20รางวัลเลยทีเดียวบางคนอาจจะทราบแล้วนะครับแต่ของรางวัลเป็นอะไรให้ถ่ายเป็นเหรียญ USDC นั่นเองนะครับผมในจำนวน250 USDC เนาะรวมมูลค่ากว่า 8,900 บาทเลยครับผมถูกต้องเลยค่ะกายก็ขออนุญาตนะคะอธิบายกฎเกณฑ์การเข้าร่วมนะคะในการรับรางวัลสักเล็กน้อยนะคะกิจกรรมในวันนี้ค่ะเราจะแจกทั้งสิ้นนะคะ250 USDC ค่ะในมูลค่ารวมกว่า 8,900 บาทนะคะซึ่งในส่วนนี้นะคะเราได้รับการสนับสนุนนะคะจากทาง Circle เลยค่ะซึ่งเราก็จะแบ่งเป็น 12.5 USDC ต่อท่านนะคะในมูลค่าไม่เกิน500 บาทนั่นเองนะคะแล้วก็ผู้ที่มีสิทธิ์รับรางวัลค่ะก็ต้องเข้าเงื่อนไขของกิจกรรมและการตัดสินของพิธีกรและทีมงาน Bitkub นะคะถือเป็นที่สิ้นสุดนั่นเองค่ะแล้วเราเนี่ยก็จะคัดเลือกผู้ชนะนะคะจากผู้ที่เข้าร่วมเนาะคะแนนสูงสุดเป็นอันดับแรก20ท่านแรกนั่นเองนะคะถูกต้องแล้วครับต้องบอกเลยว่าหากคุณลูกค้ารับฟังทุกอย่างต้องบอกว่าสามารถตอบคำถามได้อย่างง่ายๆอย่างแน่นอนครับผมใช่แล้วค่ะในลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญค่ะมิสเตอร์เจอร์มี่นะคะขึ้นมาเพื่อพูดคุยถึงโปรเจกต์ USDC พร้อมกับข้อมูลสำคัญต่างๆบทบาทต่างๆของ Circle ที่ทุกคนควรรู้รวมถึงแผนในอนาคตของโปรเจกต์ด้วยค่ะ In this ceremonial event, we would like to kindly re-invite Mr. Jeremy Allaire onto the stage for a special discussion session to provide insights and important background details to the effort of Circle behind the inner function of USDC. Everyone, please give a warm welcoming applause. ขอเสียงตบมือด้วยครับ Please welcome. Okay, glad to have you here, Mr. Jeremy, today. Thank you. And we understand that you must have had a quiet, tiring trip here, but thank you so much for making the time to join this event. Thank you. It's obviously a great pleasure and honor. Thank you. Thank you. Circle initiates USDC project. We all acknowledge that how USDC impact the blockchain market, right? Let's explore more as well as what you guys have been doing. Mm-hmm. Yes, okay. For the first questions, let's start off with a fundamental but interesting question. What purpose was USDC created for? Yeah, so USDC
we launched it just over 4 years ago. But the idea behind USDC really started with the founding of the company. And my background was really in building internet technologies, internet software technologies now for almost 30 years. And I have always been interested in how the open internet and open networks can connect people and how the free transmission of information and data could change the world, and have worked on software technologies in those areas. And so in the founding of Circle, what I saw with crypto was the possibility that we could do the same thing with money. When I thought about money, I was thinking about traditional money, like government debt money, like the US dollar. And so the idea for the company was, how can we take something like the dollar and kind of express it as a cryptocurrency and make it work over the public internet in a very, very seamless way. And so that's really the idea behind USDC from the founding. โอเคครับต้องขอบคุณเจอร์มี่ด้วยนะครับคำถามตะกี้นะครับคุณพลอยได้ถามว่า USDC นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับผมคุณเจอร์มี่ได้บอกว่าทางคุณเจอร์มี่เนี่ยได้มีประสบการณ์ทางด้านอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วเนาะเรื่อง Open Internet เนาะซึ่งต้องบอกเลยว่า USDC เนี่ยถูกสร้างขึ้นมานะครับเพราะว่าเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับค่าการใช้จ่ายรวดเร็วนะคะแล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยนะคะแล้วก็อีกครั้งเนาะคือยังรันด้วยในระบบบล็อกเชนเพราะฉะนั้นมีความโปร่งใส transparency สุดๆเลยค่ะเพื่อเป็นเงินสำหรับอินเทอร์เน็ตนั่นเองถูกต้องค่ะ and the second questions could you please provide insight on the fundamental and missions and vision behind USDC could you please provide insight on the fundamental mission and vision behind USDC? Sure. So USDC specifically, we wanted to be something that anyone could take a dollar from the traditional banking system and mint or create a digital dollar that's based on that. We wanted to do it in a way where the funds were always available one for one, and that the dollar token could work on the public internet. In order to do this and to make sure that people had the confidence that this was always redeemable for a dollar, was that we set up USDC with regulation around us. So we set up USDC with the regulation of the kind of payments and banking law in the United States, which requires us to hold 100% reserve. And it requires us to hold that in the most safe way, with the most safe financial instruments, so that everyone knows it can always be redeemed for $1. Wow, that's quite impressive นะครับคุณเจอร์มี่ได้บอกว่านะครับภารกิจและวิสัยทัศน์ของ USDC นั้นคือการสร้างดิจิตอลดอลลาร์เนาะสำหรับ global business ครับเพื่อสร้างเงินที่มีความปลอดภัยเพื่อใช้สำหรับอินเทอร์เน็ตเนาะที่มีความโปร่งใสและมีความปลอดภัยเนาะอย่างที่คุณเจอร์มี่ได้บอกสำหรับเหรียญ USDC นั้นนะครับผมเป็นเหรียญที่มีการถูกตรวจสอบโดยองค์กรทางการเงินใหญ่ๆหลายอันมากสิ่งนี้ทำให้ USDC นั้นมีความโปร่งใสหนึ่งเป็นเหรียญที่ stable coin ที่โปร่งใสที่สุดที่เคยมีมานะครับผมถูกต้องแล้วค่ะ and the third one in your perspective what factors set USDC apart from other stable coin can you explain so I think there are many things that have made USDC successful and different and it has been the fastest growing dollar stablecoin in the past few years so one is that it's issued by a regulated financial institution. Circle is a regulated financial institution in the United States, and that's very important. The second is that any business through Circle and any user through many other services around the world, now with like Bitkub, Coinbase, FTX, many other services, can easily create and redeem it. So it's very easy to create and redeem. That's very, very important. Another reason is that we have provided a lot of transparency to
the reserves. Just this week, for example, or last week, we provided all of the very detailed holdings of U.S. government treasury bonds that are held in the benefit of the holders of USDC. So very high levels of transparency and innovation. We have been providing USDC on many blockchains, layer 1 blockchains, on layer 2 blockchains like Polygon and others. And so we're trying to make it a technology which is very easy to use for many different kinds of use cases. Wow, thank you, Jeremy. That was quite decent. Okay, คุณ Jeremy นะครับได้บอกว่าสิ่งที่ทำให้ USDC นั้นแตกต่างจากเหรียญ stablecoin อื่นๆนะครับผมUSDC มีการผูกมูลค่าแบบ1 ต่อ 1กับเงินดอลลาร์เนาะซึ่งเป็นรูปแบบ fully reserve stablecoin นั่นเองคือในการที่จะสร้าง USDC 1 เหรียญนั้นต้องมีเงินดอลลาร์1 ดอลลาร์แบ็กอยู่เสมอนะครับผมและมากกว่านั้นคุณ Jeremy ได้บอกว่าสิ่งที่ทำให้แตกต่างเลยเนี่ย USDC นั้นมีการตรวจสอบเนาะมีการตรวจสอบกับสถาบันทางการเงินขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น BlackRock นะครับต้องบอกเลยว่ามีความโปร่งใสมากๆเลยนะครับผมและมากกว่านั้นยังมีการนำบัญชีนั้นมาให้ตรวจสอบในทุกๆเดือนด้วยนะครับใช่ค่ะก็เรียกว่าผู้ถือครองเนี่ยก็มีความสบายใจมากเพราะว่าแบบ security ค่อนข้างแบบหนาแน่นเนาะแล้วก็ transparency อีกด้วยค่ะ and for the first one what's point behind the functions of USDC do you think attract the attentions and interest of user worldwide Well, I think there are many things that are driving the growth of USDC. Yes. I think the first is that there are many people in the world who want to hold a dollar, that want to hold a digital dollar. And with crypto, you can have things like self-custody, improved security. And so the power of a dollar cryptocurrency is significant. And there are many people in the world that want to hold that and use that. But we're seeing other things. So we made a lot of effort in the past years to work with the ecosystem of every company in the crypto industry to make sure that USDC is supported. So virtually every exchange, every wallet, every custodian, every hardware wallet, all the DeFi protocols, so many of these we worked with to make sure that USDC is supported. And in DeFi specifically, when we started USDC, we worked very closely with the early DeFi projects when they were just small startups to provide support for USDC. And so today, USDC is the most widely used dollar in DeFi. And so those are some of the things that have made it popular and useful for people in the crypto ecosystem. That sounds interesting, guy. นะครับคุณเจอร์มี่นะครับได้บอกว่าสิ่งที่ดึงดูดการใช้งานของเหรียญ USDC นะครับผมเพราะว่า USDC นั้นร่วมทำงานกับทุกๆโปรเจกต์เนาะในโลกคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์เล็กใหญ่ไม่ว่าจะเป็น DeFi ตัวเล็กตัวใหญ่นั้น USDC ร่วมทำงานด้วยหมดนะครับผมและที่สำคัญนั้นต้องการให้ USDC นั้นเป็นเหรียญที่สามารถใช้ในทุกเซกเตอร์เนาะไม่ว่าจะเป็นในเซกเตอร์ของ business โลกของความเป็นจริงต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเซกเตอร์ที่เราได้เห็นอาจจะเป็นในสถาบันทางการเงินใหญ่ๆอย่างแบงก์นะครับผมและที่สำคัญคุณเจมี่ได้บอกด้วยว่าเหรียญ USDC นั้นอยู่ในหลายเชนมากๆใช่ไหมครับคุณพลอยถูกต้องค่ะเรียกได้ว่าเหมือนใช้งานง่ายแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยเนาะตั้งแต่แบบเราคุยกันมาเนี่ยก็คือเราเห็นถึงความสำคัญของเหรียญ USDC มากยิ่งขึ้นเลยเนาะในเรื่องของ transparency ต่างๆด้วยนะคะใช่ครับค่ะ Okay. For the next question, what are the utility and functions of USDC, and do you think how would it help investor in terms of the short and long run? Yeah, so I think the basic function of USDC is to store value in a dollar and never have the price change, and so it is the most stable of all stable coins. And so that is the most important feature, is that it is a truly stable coin. I would agree with that. And I think because it's also redeemable, exchangeable, that has helped. One of the things that we talk about is not just how many we have put in circulation, but also how many we have redeemed. I think that's very important that people know they can always receive a dollar into the banking system. So we have
issued 100 billion plus, but we've also redeemed over 100 billion USDC, and so it works. And this is one of the most important uses. And I think in the short run, right now, stable coins like USDC are used inside the crypto economy. They're used for payments, for investment, for trading, as collateral, in lending. But in the future, we believe that USDC and other well-run stablecoins will be used for every kind of transaction in the world in the future, in all forms of commerce and financial services. Thank you, Jeremy, for that. So คุณเจอร์มี่นะครับได้ตอบคำถามว่าอะไรที่จะเป็นฟังก์ชันที่จะช่วยนักลงทุนนะครับในระยะสั้นและระยะยาวนะครับผมคุณเจอร์มี่ได้บอกว่า USDC นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานง่ายและหาง่ายมากๆและมีความปลอดภัยสูงเนาะถูกต้องค่ะแล้วก็ยังแบบทำงานทั้งในโลกจริงนะคะแล้วก็ในโลก DeFi ได้อีกด้วยนะคะเรียกได้ว่าแบบว่า no bank แบบ account needed ใช่แล้วครับที่สำคัญนั้นอันนี้คุณเจอร์มี่ไม่ได้พูดนะครับแต่ว่า USDC นั้นมีอยู่บน Bitkub Chain ด้วยใช่ไหมครับถูกต้องแล้วค่ะ USDC นั้นมีอยู่บน Bitkub Chain โดยใช้ชื่อว่า KUSDC นะครับผมถ้าทุกคนเปิด Bitkub Next ตอนนี้คงจะเห็นแล้วว่ามี KUSDC อยู่ใน wallet ใช่ไหมครับโดยเป็นโทเค็นรูปแบบ KAP20 นั่นเองต้องบอกเลยว่าการใช้งานนั้นหลากหลายมากใน Bitkub ของเราก็นำมาใช้งานเหมือนกันนะครับใช่ไหมครับพลอยถูกต้องแล้วค่ะ and for the last question could you give us some insight toward the USDC roadmap in the upcoming months or in years Yeah, so I think there are many things that we're working on. I think one of the things that we're working on is making sure that USDC works on all of the new innovations in the blockchain ecosystem. So there are significant improvements that are coming with the scalability of blockchains. So supporting USDC on more layer 1 and layer 2 infrastructures. That's very important. We're also expanding taking the same technology and operations of USDC and launching new stablecoins. So we just recently announced Eurocoin, and Eurocoin is a Euro stablecoin, which uses the same technology, the same infrastructure, the same sort of reserve system, but for Euro transactions. And so that's also rolling out around the world. And I think a big focus for the company is making sure that anyone who's creating a product or a service building on blockchains, any developer or any startup or traditional financial company that is trying to get into this industry is providing more and more tools to make it easier for them to integrate USDC into their own applications, into their own products and services. So a lot of developer infrastructure is a big focus for us. Wow, thank you, Jeremy. คุณ Jeremy นะครับได้บอกถึงแผนอนาคตของ USDC นะครับผม USDC นั้นเล็งที่จะสร้างให้เหรียญ USDC สามารถใช้บนทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มทางบล็อกเชนหรือว่าทางธุรกิจต่างๆนะครับผมเพื่อให้ใช้งานได้อย่างหลากหลายที่สำคัญใช้งานได้อย่างง่ายนะครับผมแล้วคุณเจอร์มี่ได้บอกต่อว่าล่าสุด USDC ได้ launch ได้สร้างเหรียญ stablecoin ตัวใหม่มาชื่อว่า Eurocoin ใช่ไหมครับเพื่อเป็นเหรียญที่ผูกกับเงินยูโรนั่นเองต้องบอกเลยว่าใช้งานได้หลากหลายจริงๆเนาะใช่ค่ะน่าตื่นเต้นมากเลยน่าตื่นเต้นมากใช่แล้วค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะก็คิดว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะเริ่มคุ้นชินนะคะกับ Circle และเหรียญ USDC นะคะหนึ่งในผู้สนับสนุนและขับเคลื่อนวงการ Stablecoin และ Cryptocurrency ทั้งในไทยและระดับโลกแล้วนะคะตอนนี้ค่ะเชื่อว่าหลายท่านนะคะกายน่าจะมีคำถามเนาะหรือมีข้อสงสัยกันบ้างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะในเซสชั่นถัดไปนะคะเราจะเปิดโอกาสนะให้ทุกท่านเนี่ยถามคำถามนะเพื่อคลายข้อสงสัยกันแล้วค่ะโดยเราจะเปิดรับประมาณ 2-3 คำถามนะครับผมนับว่าเป็นโอกาสทองที่ได้ถามโดยตรงกับคุณเจอร์มี่เลยนะครับผมโดยเราจะแปลให้ถ้าเป็นภาษาไทยได้นะครับผมโดยเราจะแปลใช่ได้เลยค่ะสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางไลฟ์นะครับหรือผู้ชมที่รับชมในออนไลน์หรือว่าที่นี่นะครับผมสามารถสอบถามได้เลยนะครับผมได้เลยค่ะโอเคโอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรารอคำถามสักเล็กน้อยนะคะ โ
ชื่อว่าแบบเมื่อสักครู่นี้เนาะทางคุณเจอร์มี่ก็ได้แบบโชว์แบบว่าวิชั่นเนาะซึ่งทำให้แบบอย่างตัวเราเองเนี่ยโหแบบมีความสนใจใน USDC ตอนแรกสนใจอยู่แล้วเนาะจากที่เราฟังแบบวิชั่นของแบบโหทาง Circle แบบยิ่งสนใจมากไปกว่าเดิมแล้วคิดว่าทุกท่านที่ชมทางไลฟ์อยู่เนี่ยน่าจะแบบว่าอุ๊ยมีคำถามเข้ามาแล้วนะคะ USDC มีจำนวนจำกัดไหมนะคะ Do USDC have limited supply? So there's no constraint on the okay. supply of USDC. The way USDC works is if a customer transfers a dollar or $1 million or $100 million, then we mint that many USDC. So the supply is in response directly to the demand for creating USDC. So that's the growth, and so there is no limit on the amount of USDC that can be in circulation. I think today there are 55 billion. We expect in the future there'll be over 1 trillion USDC in circulation. So we're in the very early days of the growth of USDC. โอเคนะครับคุณจะไม่ได้ตอบแล้วนะครับว่า USDC นั้นไม่มีจำนวนจำกัดใช่ไหมครับใช่ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นแบบไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยนะคะซึ่ง USDC นั้นจะขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ใช้เนาะใช่มีคนใช้ก็จะอิงตามดีมานด์ที่คนต้องการค่ะก็เป็นกลไกตลาดเนาะดีมานด์ซัพพลายนะคะสำหรับใครมีคำถามสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเรียกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นโอกาสทองแล้วเนาะนะคะมีใครมีคำถามไหมคะ Okay, there's any questions? Okay, there's a question. So, Jeremy, what is your opinion about the trends of CBDC? Yeah, so I think we believe that open source technologies like blockchains and the open internet, the idea that we have open networks with open protocols and open source software, this model, which is the kind of model that has allowed the internet to grow and to thrive, that model applied to the financial system is the future. Yes. And we believe that the future of fiat money is to build on the open internet model. And so I think because of that, we think that the most popular kinds of digital currencies will be built on the open internet infrastructure and will be through the private sector innovation. So while we do believe there'll be central bank digital currency projects, we think they'll have a much more limited role in the internet economy compared to the stablecoins that are built by regulated private companies that are providing that on top of the kind of open blockchain ecosystem. Thank you. Thank you so much. เพื่อตอบคำถามนะครับผมคุณเจอร์มี่นะครับได้กล่าวว่า Circle นั้นมีความเชื่อนะครับเรื่องอินเทอร์เน็ตแบบระบบเปิดที่ใช้แบบบล็อกเชนนั่นเองนะครับคุณเจอร์มี่ได้กล่าวว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้สัมผัสเนาะระบบการเงินที่ผสมกับระบบเปิดที่ใช้ระบบบล็อกเชนนั่นเองเขามีความเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นสถาบันทางการเงินไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือว่าสถาบันทางการเงินที่เป็นสถาบันที่เป็นสำคัญต่อประเทศต่างๆถูกต้องค่ะจะไปใช้ระบบเปิดอย่างแน่นอนนะครับผมใช่ค่ะก็อาจจะต้องรอติดตามกันไปนะคะตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าทุกท่านก็แบบเหมือนถามคำถามแบบหอมปากหอมคอกันแล้วเนาะตอนนี้ค่ะจะเข้าสู่ช่วงนะคะจากผู้ชมทางบ้านเนาะแบบตอนนี้คิดว่ากลายเป็นไงคะตื่นเต้นไหมคิดว่าน่าจะถึงช่วง Airdrop กันแล้วเนาะนะคะเป็นการ Airdrop เหรียญ USDC ค่ะโดยคุณเจอร์มี่นะคะจะเป็นช่วยนับถอยหลังนะคะเพราะฉะนั้นค่ะอยากให้ทุกท่านนะคะตั้งใจฟังกันดีๆค่ะ Okay, now transitioning into a part that we all waiting for. Jeremy, please give us like a 5-second countdown into the USDC airdrop for our live viewers. Okay. Are you ready? Wait. I'm ready. Okay. ทุกคนพร้อมไหมครับขอเช็คซาวด์ออนไลน์หน่อยครับผมพร้อมไหมคะพร้อมไหมขอไหนพิมพ์มาได้นะครับใครพร้อมได้เลยนะครับใช่ค่ะใครพร้อมแล้วนะคะผู้ชมในห้องนี้พร้อมกันไหมครับพร้อมไหมคะพร้อมแล้วนะคะเสียงดังฟังชัดค่ะ 5 4 3 2 1
โอเคสามารถสแกนได้เลยนะคะคืออยู่บนหน้าจอนี้นะคะบอกเลยว่าของรางวัลเราเนี่ยโอ้โหสุดพิเศษจริงๆค่ะเพราะวันนี้ค่ะเรามีรางวัลพิเศษนะคะมาแจก80ท่านสำหรับผู้ชมทางบ้านเท่านั้นนะคะซึ่งผู้ชมทางบ้านตอนนี้เนาะถ้าฟังเรา2คนอยู่ค่ะหยิบมือถือขึ้นมาค่ะแล้วสแกน QR Code บนหน้าจอนี้นะคะใครนะคะกรอกข้อมูลเสร็จก่อน80ท่านแรกรับไปเลยค่ะ Airdrop เหรียญ USDC มูลค่า100 บาทต่อท่านนะคะย้ำนะคะว่าทุกท่านที่ต้องเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยต้องผ่าน KYC ของ Bitkub แล้วนะคะอันนี้ต้องถามทีมงานก่อนครับพิธีกรสามารถลงไปเล่นด้วยได้ไหมเนี่ยอยากเล่นเหมือนกันนะคะไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอโอเคขอโทษทีครับค่ะเป็นไงคะสแกนกันหรือยังคะบอกเลยเนาะ80ท่านแรกนะคะที่กรอกข้อมูลเสร็จนะคะรับไปเลยค่ะเหรียญ USDC มูลค่า100 บาทต่อท่านนะคะย้ำอีกครั้งนะว่าทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมของ Bitkub จะต้องผ่านการยืนยันตัวตน KYC นั่นเองแล้วนะคะเป็นไงคะสแกนกันทันหรือเปล่าเอ่ยใส่ข้อมูลให้ถูกต้องด้วยนะครับมีคนตอบว่าทันนะครับทันค่ะต้องใส่ข้อมูลให้ถูกต้องด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลหรืออีเมลที่สมัครกับ Bitkub นะครับผมถูกต้องแล้วค่ะเป็นไงบ้างทีมงานตอนนี้ครบหรือยังครับผมยังนะครับเดี๋ยวเรารอก่อนนะครับใช่ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะยังไงเดี๋ยวรบกวนทีมงานมาให้สัญญาณด้วยนะคะว่าครบหรือยังนะคะเรียกได้ว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบงานครั้งแรกเลยนะคะที่เราได้ทำร่วมกับทาง Circle นะคะคิดว่ากายก็น่าจะตื่นเต้นผู้ชมทางบ้านก็ตื่นเต้น Mr. Jeremy ก็น่าจะ Are you excited for this event Very excited Yes very excited อันนี้ต้องแจ้งทุกท่านนะครับจบงานนี้เราไม่ได้จบกับ USDC นะครับเราไม่ได้จบกับ Circle นะเราจะมีแคมเปญอีกหลายแคมเปญมากๆที่จะมามอบให้กับลูกค้า Bitkub ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมบอกเลยว่ารอติดตามนะครับมีคนบอกไม่ทันคุณสุดาชนกนะคะแจ้งว่าไม่ทันนะคะไม่เป็นไรค่ะบอกเลยว่าที่การที่ Bitkub จับมือกับ Circle เนี่ยเราจะมีกิจกรรมนะคะเรื่อยๆค่ะอยากให้ติดตามนะคะได้ที่ Facebook Fanpage Bitkub Academy นะคะแล้วก็ Facebook Fanpage ของ Bitkub Official นั่นเองนะคะโอเคนะครับทีมงานได้กล่าวว่าตอนนี้มีคนกรอกเข้ามาหมดแล้วนะครับแล้วนะคะเร็วมากนะคะคนในห้องนี้งงกันเลยนะครับผมโอเคต้องขอบพระคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมสำหรับการติดตามไลฟ์สดการประกาศรางวัลและการประกาศความร่วมมือนะครับระหว่าง Bitkub และ Circle ณ BitkubMSocial แห่งนี้นะครับผมใช่แล้วครับโดยเราต้องแล้วค่ะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะกายว่างานในวันนี้นะคะจะทำให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจนะถึงเหรียญ USDC และบริษัท Circle กันมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็หวังว่าเซสชั่นในวันนี้ค่ะจะทำให้ทุกท่านนะคะที่รับชมเกิดความสนใจเนาะในเหรียญของ Stable Coin นะคะอย่างที่ทางผู้บริหารเราพูดเนาะว่า Stable Coin เนี่ยเป็นเรียกว่าแบบมีความสำคัญจริงเนาะในช่วงตลาดแบบว่าbearish bullish อะไรต่างๆเนาะแปลว่าแบบไม่ส่งผลกระทบเลยเพราะว่าเขาผูกค่าเงินเนาะ1:1นะคะกับ US ดอลลาร์นั่นเองค่ะต้องบอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เห็น USDC อยู่ในสายตาตอนนี้ต้องหันกลับไปมองแล้วนะครับผมถูกต้องค่ะหันกลับไปมอง stable coin นะคะตอนนี้ต้องรีบกักตุนหรือเปล่าคะกายอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ท่านนะครับผมใช่แล้วค่ะก็ในโอกาสนี้นะคะทางเราค่ะพิธีกร2ท่านค่ะขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะคะและใครอยากเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ AMA Offline Session ณ BitkubMSocial ค่ะสามารถติดตามนะคะได้ที่ Facebook Fanpage Bitkub และ Bitkub Academy นะคะและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Thank you you